Hallo, mimal khat ciat Jesu min tawh kong muak a kong nohset hi. Tua kong gen ding thu pen nungin ah ZEM pawlpi mi khempeuh a ding tawh kisai Pasian hopihna ka ngah lai-a ka at thu pen i tel dan kibang lo kha thei tak ciangin ah, a kician tel ding le tel nop dingin ah, hih laibun panin ah lu kudai kei kudai in ah hong gen hi. Bang hangin ah ZEM pawlpi siate kiangah pawlpi mite a ding tawh kisai Pasian hopihna amau kiangah gen lo in ah, gen masa lo in ah, online ah lai-ah hong at a hong khah ziau ka hiam cih leh a hang hong gen ning maw. Pasian i sawlna tawh Malaysia thumvei gospel pai, zumvai ding tawh kisai Topa sawlna tawh thumvei Malaysia pai maw. Hi in ah ka pai masak uh a ZEM pawlpi mite zumvai ding tawh kisai thu ngetsak ding le amau a ding a kisam thu gen ni Topa in hong sawl. A siapa uh ka kan tak cianga Sia Sim Mang cih thei. Tua ciah a Facebook ka kan cianga thei, a Facebook pan ho maw. Tuni dong ka kihonate uh ama lam pan a phiat keina ka le om zihziah ni te maw. Tua dan hi in ah, hun ka nget tak ciangin ah Kawlgam pan gospel hong pai siate dim khin ta in ah hun awng vet lo hi ci. Ken zong pawlpi mite zumvai ding tawh kisai hi, thu ngetsak nuam mahmah ung, a lem theih leh ka cih. Kong pai masak uh a tua. A nih veina tak ciang zong Pasian in hong sawl leuleu. Tua dan mah hong ci lem lo. A thum veina tak ciang zong zumvai mah Pasian hong sawl. Pawlpi mite a ding maw, ZEM pawlpi mite a ding. Siapa mah in lem lo hong ci. Kei zong lamdang sa in ah, Topa nang na hong sawl. Kei le hamsa pipi a hun ngen. Bang hangin ah nangmah nong sawl pen bang hun hong pia nuam lo hiam ci-in ah thu ka nget tak cianga ZEM pawlpi siapa Pasian in ah hong lak, ama thu zong pawlkhat hong gen maw, tua ciang hong gen ning. A kisapa Topa in hong sawl leh ama mimal in ah na gen ning maw, tua dan hi. Tua hi tak cianga a beisa thumvei tak Topa in amau pawlpi mite a ding hong sawl in ah kei zong Pasian sawlna bang hun ka nget tak cianga amau lam panin ah bang hang hiam bel thei lo, lem lo. Ahi tak cianga a li veina Topa hopihna ka ngah tak ciang amau pawlpi mite a dinga Pasian in ah a pawlpi mi khempeuh in a theih nang online pan gen in hong ci ziau hi ciang kei zong lai tawh at in ah ka gen ziau hi in ah. Tua a khiatna pen ZEM pawlpi sungamte, no omna uh ah thu ngen un. Pasian in mat le heng panin ah hong kep nang mate. Thu ngen lo hi lo, hih kong gen tak cianga thu ngen kei uh teh a ci hi lo. Thu ngente in na thunget uh khan un. A ngen nai lote kipan un. Pasian kepna lo tawh hi thei lo. Tua bang hang a dang pawlpi ta ding hong gen lo ka hiam cih leh Pasian in hong gen lo hi cianga hong gen lo. Amau pawlpi ta ding hong gen. Tua leh hih pawlpi mite a ding Pasian in bang hang hong gen? ZEM pawlpi sungate in ah Pasian lunggulh, Pasian huh ding, Pasian i kep ding deih. Tua hi tak cianga Pasian in amau i lampi ding le amau suahtakna ding le amau kikepzia ding ka nuntakna Pasian in hong hehpihna tawh hong gen, ken zong a gen kik cih dan maw. Tua dan hi. Tua ciang a lai limtak na sim leu cin heh nang thangpaihna om het lo hi guai aw. Tua pen a theihuai mahmah khat hi maw. Tua i nuntakna sungah thupi mahmah ding hi. Tua hi na tua dana a genkhia kei ve maw. Tua lai kong khah tak cianga comment tuamtuam a tuamtuam om. Ina kei bel Pasian i gensak bek gen, Pasian sepsak bek sem, Pasian paisakna mun bekah pai, Pasian sawlna mun bekah pai, kei Pasian nasep dan maw. Tua dan hi na, mi a tawh kibang lo. Hong siang gen leng maw, tua dan Lai Siangtho i et tak ciangin ah Pasian sawlna munah Peter na pai, Pasian sawlna munah sawltak Paul na pai, Pasian sawlna munah Mosi na pai. Tua hi na, Jesu in ah Pa Pasian i gensakte le Pa Pasian i sawlna mun le Pa Pasian i sepsakte bek leitungah na sem. Tua hi tak cianga Jesu um a, Jesu nei a, i neih Jesu in ah Pa Pasian thu a man dan mah ei zong Pa Pasian i thu a mang dingin ah nisimin ah hong hilh in hong pattai hong makaih maw. Tua dan hi cih a thakin hong gen nuam hi. Tua khit tak ciangah tua ka gen thu pen a um lo zong om ding, a um zong om ding. A tuamtuam ci ni ei. Tua pen piahtana lo. Kei ut thu le kei upmawh gen, kei ut a a gen ka hih leh kei tungah Pasian in thu hong khen ding, ken thuak ding tua pen maw. Tua ciangah lunghimawh vet kei vo. Tua ahi hanga Pasian i hong gensak pen i awlmawh kei leh, i thudon kei leh, no le Pasian kikal hi ta inah, ken Pasian i hong gen pen hong gen khin ta maw. No i thu thu hi ta, tua bel piahtana lo. Tua maw, cih khat a thei mahmah. Tua khit tak cianginah deihsakna tawh kong gen hi inah, Pasian sawlna tawh a gen, Pasian hong gensak a ci limlim. A khatna ah, man maw man lo, tangtung maw tangtung lo, en den leu cin kei bang deihsak ing. Kha Siangtho gensiatna le langpanna i cih pen a kimaisak thei lo mawhna cih pen Jesu in gen mawk ahih cianga lauhuai mahmah hi. Ahi hanga no kizawh dan maw, lungdam ing ei.